Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanihi. Ashhadu an la ilaha illallah ta'ziman li sya'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi. Salawatu rabbihi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi, amma ba'd. Alhamdulillah atas segala nikmat dan karunia Allah subhanahu wa ta'ala, kita bisa menjalankan ibadah puasa. Dan atas nikmat dan karunia Allah subhanahu wa ta'ala, kita masih bisa melanjutkan pelajaran kita pada hari ini, yaitu pelajaran nahwu. Maka sudah sepantasnya bagi kita untuk mensyukuri nikmat tersebut. Dengan cara apa? Dengan menggunakannya sebaik-baiknya. Ya, nikmat diberikan kemampuan untuk berpuasa, kita jalani dengan sebaik-baiknya. Nikmat diberikan kesempatan untuk kembali belajar nahwu, kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Kita usahakan untuk fokus, karena berpuasa tidak menghalangi seseorang untuk fokus dalam belajar. Tayyib, salawat dan salam juga semoga senantiasa kita aturkan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, suri tauladan kita di dalam segala hal, ya, junjungan kita di kehidupan ini, dan juga kepada keluarganya, para sahabatnya, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan ihsan sampai hari kiamat kelak. Para ikhwah yang dimuliakan oleh Allah, semoga senantiasa dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kita sekarang masuk kepada tema An-Nawasikh. Iya, Babun Nawasikh. Padahal kita masih di dalam pembahasan marfu'atul asma, ya. Marfu'atul asma. Tapi di dalam bab nawasikh ini ada isim yang marfu' yang harus kita ketahui. Perhatikan, qala al-musannif babul awamilid dakhilati 'alal mubtada'i wal khabar. Bab pekerja-pekerja atau pengaruh-pengaruh yang masuk ke dalam mubtada dan khabar. Wahya thalathatu asya, yang mana ada tiga macam pengaruh yang masuk ke dalam mubtada wal khabar. Yang pertama kana wa akhwatuha, kemudian inna wa akhwatuha, kemudian zanantu wa akhwatuha. Syarahnya, penjelasannya, al mubtada wal khabar marfu'an. Ini sudah kita bahas. Mubtada dan khabar itu adalah dua kata yang marfu'. Walakin qad yadkhulu alaihi ma'amilun lafzi fayughayyiru wa yansakhu hukmahuma as-sabiq. Akan tetapi terkadang masuk kepada mubtada dan khabar pengaruh atau pekerja secara lafaz. Pengaruh atau pekerja lafaz yang dilafazkan hingga mengubah dan menghapus hukum mubtada dan khabar yang ada ketika itu. Yang mana kita tahu mubtada dan khabar marfu'an, ya, dua isim yang marfu'. Masuknya pengaruh ini mengubah dua hukum mubtada dan khabar, mengubah hukum mubtada dan khabar ini. Akhirnya sebagian ada yang marfu', ada yang mansub. Naam. Wa tusamma hadhihi al-awamil bin nawasikh. Dan ya, pengaruh atau pekerja ini dinamakan dengan nawasikh. Wan nawasikh hiya jam'u nasikh. Wan nawasikh ini jamak dari kata nasikhun. Kalau dari segi bahasa ada maknanya. Wan naskhu fil lughati lahu ma'anin. Dan nasakh, kata nasakh
dari segi bahasa memiliki beberapa makna. Di antaranya al-izalah. Ya, al-izalah, menghapuskan. Ya, menghapuskan atau menghilangkan. Yuqal, dikatakan nasakhati syamsu dhilla idza azalathu. Dikatakan matahari ya menghilangkan bayangan, menasakh bayangan. Maksudnya apa? Apabila matahari menghilangkan bayangan. Matahari menghilangkan bayangan enggak? Ya. Taib. Wa fil istilah, secara istilah kata nasakh adalah izalatu hukmil mubtada'i wal khabar, menghilangkan hukum mubtada dan khabar. Hukum yang mana? Hukum rafa'nya. Taib. Anwa'uha hiya thalathatu anwa'. Jenisnya ada 3 jenis, ada 3 macam. Yang pertama, ma yarfa'ul mubtada' wa yansibul khabar. Perhatikan, yang tadi mubtada' dan khabar kedua-duanya marfu', ini berubah. Perhatikan, jenis yang pertama perubahannya, ma yarfa'ul mubtada' wa yansibul khabar. Ada yang merafa'kan mubtada' dan menasabkan khabar. Ada yang jenisnya dia merafa'kan mubtada' dan menasabkan khabar. Yaitu wahia kana wa akhwatuha. Itu kerjaan kana wa akhwatuha. Nanti akan ada pembahasan kita tentang kana wa akhwatuha, apa-apa saja saudari dari kana ini Ustaz. Ada, nanti akan kita bahas. Yang penting yang dapat mempengaruhi mubtada dan khabar sehingga merafa'kan mubtada dan menasabkan khabar, ya merubah hukum mubtada dan khabar menjadi rafa' untuk mubtada, nasab untuk khabar, itu adalah kerjaannya kana wa akhwatuha. Kana wa akhwatuha wa kulluha af'al. Seluruh saudara-saudara kana atau saudari kana ini berbentuk fi'il. Wa yusamma al-awwal min ma'mulai kana ismaha wa yusamma ats-tsani khabaraha mithlu kana Zaidun nasyitan. Hingga ya kata pertama ya yang dipengaruhi oleh kana ini, kata pertama yang dipengaruhi oleh kana dinamakan dengan isim kana. Ya. Wa yusamma tsani, kata yang kedua yang dipengaruhi oleh kana dinamakan dengan khabar kana. Jadi enggak lagi namanya mubtada khabar, tapi namanya isim kana, khabar kana. Naam. Mithlu, contohnya kana Zaidun nasyitan. Perhatikan, kana Zaidun nasyitan. Ini kana fi'il. Nanti cara mengirupkannya akan kita ajarkan, bukan sekarang. Sekarang contohnya aja, kana Zaidun nasyitan. Zaidun nasyitun. Kalau enggak ada kana, dua-duanya ini merupakan mubtada khabar nih. Zaidun nasyitun. Tapi karena ada kana, maka dia merafa'kan mubtada, menasabkan khabar. Jadilah kana Zaidun nasyitun. Zaidun namanya tidak lagi mubtada tapi namanya adalah isim kana. Nasyitun tidak lagi namanya khabar mubtada tapi namanya adalah khabar kana. Wadih. Yang kedua, ma yansibul mubtada wa yarfa'ul khabar. Ada yang menasabkan mubtada, kebalikannya ya. Ada yang menasabkan mubtada dan merafa'kan khabar. Itu kerjaan siapa? Itu kerjaan inna wa akhawatuha. Jadi kerjaan inna wa akhawatuha adalah menasabkan mubtada dan merafa'kan khabar. Wahya huruf, inna wa akhawatuha ini berbentuk huruf mereka seluruhnya. Ya, kata pertama yang dipengaruhi oleh inna dinamakan dengan isim inna. Dan kata yang kedua yang dipengaruhi oleh inna dinamakan khabar inna. Contohnya kita ubah kana menjadi inna. Inna Zaidan nasyitun, menasabkan mubtada, merafa'kan khabar. Naam. Ini kerjaan inna wa akhawatuha. Seluruh mereka adalah huruf. Ingat itu, diingat. Yang ketiga,
ma yansibul mubtada wal khabar. Ada yang menasabkan mubtada dan khabar, dinasabkannya dua-dua. Kantorannya hukum mubtada dan khabar kan rafa dua-duanya. Yang ketiga ini dinasabkan mubtada dan khabarnya. Siapa yang punya kerja itu? Itu kerjaan dhanna wa akhawatuha. Akhawatuha. Ini pembahasan akhawatuhanya ini akan ada di masing-masing pembahasannya. Masing-masing. Naam. Wahya af'al. Dhanna wa akhawatuha berbentuk fi'il wa yusamma al-awwal min ma'mulai dhanna wa akhawatiha maf'ulan awwal والثاني مفعولا ثانيا مثل ظننت زيدا نشيطا. Dan kata yang dipengaruhi oleh dhanna, kata pertama yang dipengaruhi oleh dhanna dinamakan dengan maf'ul awal, dan kata yang kedua yang dipengaruhi oleh dhanna dinamakan dengan maf'ul tsani. Contohnya dhanantu Zaidan nasyitan. Zaidan di sini maf'ul awal, nasyitan di sini maf'ul tsani. Tayyib. Kembali kita kepada mukhattat ya, garis-garis ini. Agar lebih mudah ingat. An-nawasikh ada 3 macam. Yang pertama di kanan kana wa akhawatuha, yang di kiri inna wa akhawatuha, yang di bawah dhanna wa akhawatuha. Jelas. Kemudian kerjaannya. Ya, kita masuk ke pekerjaannya masing-masing. Kana wa akhawatuha kerjaannya adalah tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Merafa'kan isim, menasabkan khabar. Kerjaan inna wa akhawatuha tansibul isma wa tarfa'ul khabar, menasabkan isim, merafa'kan khabar. Dan kerjaan dhanna wa akhawatuha tansibul isma wal khabar, menasabkan isim dan khabar. Contoh masing-masing. Contoh untuk kana wa akhawatuha, kana zaidun nasyitan. Contoh untuk inna wa akhawatuha, inna zaidan nasyitun. Contoh untuk dhanna wa akhwatuha, dhanantu Zaidan nasyitan. Naam. Barulah kita masuk ke pembahasan kana wa akhwatuha. Perhatikan, awalan kana wa akhwatuha. Qala al-musannif fa amma kana wa akhwatuha fa innaha tarfa'ul isma wa tansibul khabara wa hiya kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa ma zala wa ma fakka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dama wa ma tasarrafa minha nahu kana wa yakunu wa kun wa asbaha wa yusbihu wa asbih. Taqul kana zaidun qa'iman wa laysa amrun syakhisa wa ma ashbaha dzalika. Adapun kana wa akhwatuha, maka tugasnya adalah tarfa'ul isma, merafa'kan isim dan menasabkan khabar, wa tansibul khabar. Wahya, dan teman-temannya adalah kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa ma zala wa man fakka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dam wa ma tasarrafa minhu nahwu kana wa yakun wa kun wa asbaha wa yusbihu wa asbih. Taqul kana zaidun qa'iman, ya. Ini contohnya. Kana zaidun qa'iman wa laysa amrun syakhisa wa ma ashbaha dzalika. Penjelasannya, kana wa akhwatuha, kana dan saudari-saudarinya adalah ya, kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa ma zala wa man fakka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dama. Wa amaluha, tugasnya adalah tarfa'ul isma wa tansibul khabar, merafa'kan isim dan menasabkan khabar. Mithaluha kana zaidun qa'ima, ya. Kana zaidun qa'ima, zaidun qa'ima, merafa'kan isim dan menasabkan khabar. Taib, i'rabnya, perhatikan i'rabnya. Kana, ini i'rab penting ya. Kana fi'lun madin nasikh.
yarfa'ul isma wa yansibul khabara. Cara mengi'rab. Zaidun ismu kana marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Qa'iman khabaru kana mansub wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Nah, begitulah cara mengi'rabkannya. Wa kana wa akhawatuha tanqasimu ila thalathati aqsam. Ya, kana wa akhawatuha, kana dan saudara-saudara terbagi menjadi tiga bagian. Yang pertama, ma ya'malu hadzal amal bila syartin, apa yang mendapatkan tugas ini, ya, mendapatkan pekerjaan ini, yaitu merofakkan isim, mensobkan khabar, mendapatkan kerjaannya itu, tugasnya itu tanpa ada syarat. Wahya thamaniyatu alfaz, yang mana ada delapan saudari kana yang seperti itu, yaitu kana, amsa, asbaha, adha, dhalla, bata, sara, laisa. Ya, inilah yang dapat mempengaruhi mubtada dan khabar sehingga merofakkan mubtada, menasabkan khabar tanpa ada syarat. Naam, kana. Kita masing-masing menjelaskannya. Ini kana siapa, amsa siapa, anak siapa. Kana tufidu ittisaf al-ismi bil khabar fil madhi. Kana ini adalah tugasnya adalah mensifatkan isim dengan khabar di waktu yang telah lalu, fil madhi. Kanal bardu syadidan, dahulu, bahwasanya dahulu dingin itu sangat parah, sangat dahsyat. Nah, seperti itu kana, tugas kana. Amsa tufidu ittisaf al-ismi bil khabar fil masa. Manfaat amsa, menggunakan amsa dapat mensifatkan isim dengan khabar di waktu sore. Amsa Zaidun dzakir, pada waktu sore yang dahulu Zaidun ingat, orang yang berzikir, dzakiran. Asbaha sama, tapi di waktu subuh. Asbahal bardu syadidan, ya, dingin, ya. Pada waktu pagi kemarin dingin, udara dingin itu sangat dahsyat. Adha di waktu duha. Adha Zaidun nasyitan. Zaidun nasyitan di waktu duha. Di waktu duha Zaidun menjadi orang yang nasyid, orang yang rajin. Dhalla ini sama, tapi di waktu siang. Dhalla Zaidun shaiman. Zaid di waktu siang, ya, menjadi orang yang berpuasa. Tufidu bata fil lail, bata Zaidun musallian. Ya. Zaid di waktu malam, ya, menjadi orang yang salat malam, mendirikan salat. Sara tufidu tahawul al-ismi ila al-halati allati yadullu 'alaiha al-khabar. Ya, faedahnya menggunakan sara adalah mengubah isim kepada kondisi yang ditunjukkan oleh khabar. Ya, menunjukkan isim, perubahan isim kepada keadaan yang ditunjukkan oleh khabar. Contohnya, saral ajinu khubzan. Ajin, tepung itu berubah menjadi roti. Yalla. Sara. Laisa tufidu nafyal khabar 'anil ismi. Ya. Tugas laisa, ya. Laisa ini sebenarnya adalah manfaat menggunakan laisa menafikan khabar dari isim. Menafikan khabar, meniadakan khabar dari isim. Perhatikan contohnya firman Allah, walaysa dzakaru kal untha, dan tidaklah laki-laki itu seperti perempuan. Watsani ma ya'mal bi syarti taqaddumi nafin. Yang kedua, dia kan kana wa akhwatuha terbagi menjadi tiga. Yang pertama tadi apa yang dapat
bekerja tanpa harus ada syarat. Itu ada 8. Kana wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa amsa. Naam. Adapun ada yang jenis yang kedua, pembagian yang kedua, ada yang bekerja dengan syarat didahului oleh nafi. Ada yang dapat bekerja dengan syarat didahului oleh nafi, yaitu ada 4 lafaz. Zala, bariha, fati'a, infakka. Nah, itu 4-4-nya. Ini bisa bekerja seperti kerjanya kana wa akhawatuha, dengan catatan harus didahului oleh nafi. Wahia tufidul istimrar, ya, tufidul istimrar, yang maknanya menunjukkan istimrar, kelanjutan, terus menerus. Contohnya nahwu qauli Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibrilu yusini bil jar. Senantiasa maksudnya kan terus menerus, senantiasa. Mazala, perhatikan, mazala harus didahului oleh nafi. Mazala, senantiasa, Jibril yusini bil jar, mewasiatkanku tentang tetangga, tentang hak tetangga, terus menerus. Senantiasa Jibril mewasiatkan kepadaku tentang hak tetangga, urusan perkara tetangga. Wa nahu qaulika, dan juga contoh pada perkataanmu, ma bariha Zaidun qari'an. Ma bariha Zaidun qari'an, senantiasa Zaid orang yang rajin membaca. Wa ma fati'a amrun dzakiran, senantiasa Amr, ya, berzikir. Wa man fakka bakrun musallian, senantiasa Bakr, ya, orang yang mendirikan salat. Taib. Terasa jelas. Yang menggunakan syarat didahului oleh nafi. Mana nafinya di sini, Ustaz? Ma zala, ma bariha, ma fati'a, memfakka. Ya Allah. Yang ketiga, ma ya'mal bi syarti taqaddumi ma al-masdariyati adh-dharfiyyah. Ma al-masdari adh-dharfiyyah. Yang ketiga, apa yang dapat bekerja dengan catatan dengan syarat didahului oleh ma, tapi ma-nya berbeda dengan ma yang di atas tadi, ya. Kalau yang di atas tadi ma yang menunjukkan kesinambungan dia dengan kesinambungan, kelanjutan terus menerus. Kalau ma ini, ya, ma al-masdariyah al-dharfiyah, ya, ma al-masdariyah yang menjadikan fi'il setelahnya menjadi masdar, bermakna masdar yang tujuannya adalah dzaraf, waktu. Perhatikan contohnya, wa huwa dama la ghair, yaitu satu kata aja, yaitu dama, madama la ghair, tidak ada yang lain. Wa yatufidu bayanal muddah, yang bermakna penjelasan tentang masa, yang bermakna penjelasan tentang masa, atau dalam bahasa kita selagi atau selama. Nahwu qaulihi ta'ala, contoh pada firman Allah Ta'ala, wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ma dumtu, ma dumtu, dan senantiasa mewasiatkan kepadaku, ya, dan mewasiatkan kepadaku tentang perkara salat dan zakat selama aku hidup, selama kehidupan. Maksudnya adalah muddata dawami hayyan, masa selama hidup, selama aku hidup. Naam.
Makna qaulil musannif wa ma tasarrafa minha. Adapun makna perkataan pengarang kitabnya ya, wa ma tasarrafa minha, tadi ada kita baca ini. Wa ma tasarrafa minha ay min kana wa akhwatuha. Dan apa yang berubah, tasarrafa berubah. Yang dari kana menjadi yakunu menjadi kun. Itu yang dapat berubah, karena enggak semuanya bisa berubah. Ada yang dapat berubah, seperti yang dicontohkan, ada kana dan asbaha. Kana yakunu kun, asbaha yusbihu asbih. Apa katanya? Fa innahu ya'mal amalal madi. Sesungguhnya pekerjaannya tidak berubah, dia tetap bekerja seperti kata yang berbentuk fi'il madhi. Ya, berbentuk madhi. Jadi yakunu meskipun menggunakan fi'il mudhari, perubahan mudhari dari madhi kana menjadi yakunu, tugasnya sama. Ataupun begitu juga fi'il amarnya sama juga, tugasnya sama. Kun sawaun kana mudhari'an au amran au ghaira dzalik. Sama saja dia berbentuk mudhari atau amar atau selainnya. Taqulu kana zaidun qa'iman wa yakunu zaidun qa'iman, sama. Wa kun qa'iman, sama. Ya, sama tugasnya, yaitu merofakkan isim dan menasabkan khabar. Tetap tugasnya sama. Al-i'rab. Di sini i'rab, urusan i'rab ini i'rab. Kalau urusan i'rab itu adalah urusan antum untuk membaca. Ya. Baca, difahami. Kalau mau pinter, kalau nggak mau pinter ya nggak usah, bebas. Mungkin pertemuan kali ini sampai di situ pembahasan kita. Ya, sebelum kita tutup ini ada latihan. Seperti biasa, tamarin, latihan-latihan. Ayin isma kana wa khabaraha fil ayati taliyah. Tentukan isim kana dan khabarnya di ayat-ayat berikut. Kana sa'yuhum mashkura wa kuntum azwajan thalathah innahu kana tawwaba. Tentukan mana isim kananya, mana khabar kana, seperti itu. Yang kedua, adkhil kana 'alal jumalil ismiyatil atiyah wa ghayyir lidzalika ma yalzam. Masukkan kana di jumlah ismiyah yang ada di bawah berikut ini dan ubahlah apa yang mesti diubah dari harakatnya atau dari bentuknya. Ubah. At-talibani mujtahidani, al-muallimuna mukhlisuna, al-muallimatu mukhlisatun. Diubah. Masukkan kana. Terakhir yang ketiga, belum terakhir. Dha' fil makanil khali minal jumalil atiyah khabaran munasiban wabbithu bisyakli. Letakkan di tempat yang kosong ini khabar yang sesuai, kemudian letakkan harokatnya. Asbahal bardu titik saral ma'u laisal jahilu. Selesai. Yang keempat, a'rif qaulahu ta'ala, i'rabkan firman Allah Ta'ala, wa kana Allahu ghafurar rahima. I'rabkan kana Allah ghafura rahima. Cukup sampai di situ. Semoga bisa difahami. Kalau tidak faham di telepon atau di chat Ustaz, ditanya, Ustaz insyaallah akan jelaskan. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.